Revelation kiti John henga thuphon. Bung 1. Jesu Christa thuphondoh. Chang 1. Jesu Christa thuphondoh, Pathen in asohte hesah dinga apeh thil hung sohvah ding ho chu, aman avantil asola asoh John ahetsah ahi. Chang 2. Ama chu Pathen thudol le Jesu Christa hettohsah thudola, athilmu ho jouse thu umchan chu ahettohsah ahi. Chang 3. Hiche lhagao thuseidoh ho sima, chule ja a, chule asunga kisun thu ho chengse nit a chu anunnom a ahi, phat anai jeh hin. Houbung sagi ho lemna. Chang 4. John in Asia gama um houbung sagi ho henga, auma, aumsa, chule ahung um dinga konin, chule alaltouna anga kon lhagao sagi a konin, chule athi ho lah a kona peng masapen, leiset leng ho jouse vaipo. Chang 5. Athu hettohsah ginchat umtah Jesu Christa a kon chun lungset le lungmon in umpiuvin. Eiho eingailua athisana ichonset chengse uva kona eisut lhama. Chang 6. Chule avaipohna gam mi le a Pathen le apa thempua eisem uva chu, loupina le vaipoh thuneina atonsot atonsot geijin ama ahi jing hen. Amen. Chang 7. Veuvin, ama meiho toh kilhonin ahunge, chule mit jousen asun ho tah jong chun amu dingu ahi. Chule leiset namtin le phungtinin a-op achup chup dingu ahi. Chuti ahi. Amen. Chang 8. Auma, aumsa, chule ahung um dinga hatchungnung Pakai Pathen chun, keima Alpha le Omega kahi, ati. John in mihem chapa amu. Chang 9. Jesu a um thohhat le gam chule hesoh gentheina thohkhompiu nasopiu John, keima Pathen thu le Jesu thu hettohsah jeh a Patmos atiu twikola um chu kana hi. Chang 10. Pakai nikho nia chu keima lhagaova kaum ahi. Chule sumkon gin tobang ogin nasatah khat kanung lama kajan. 11. Nathilmu chengse lekhabua sunin, hichu houbung sagi a, Ephesus a, Smyrna a, Pergamum a, Thyatira a, Sardis a, Philadelphia a, chule Laodicea a gathot in, ati. 12. Chuin kajah a thuseiya o chu ve dingin keima kakiheijin ahi. Chuin kakiheitan ahile, sana meivahkhom sagi kamui. 13. Chule meivahkhom ho lah a chun khat mihem chapa tobang aponsil akhophanga lenglhah a, sana konggah a-op konga kigah. 14. Aluchang le asam kelngoi mul bana banga buhbang tobang ahin, amit meikong tobang ahi. 15. Akeng ho chu lhum sunga kigoujol sum-eng kinot val tobang jeng, chule a-ogin chu twi tamtah gin tobang jeng ahi. 16. Chule akhut jet lama ahsi sagi achoijin, akam sunga konin hemto chemjam ahema hem ni ahungdoh in ahi. Chule ama melso chu nisa hahsat tah a asatpet toh abangin ahi. 17. Chuin ama kamu phat chun keima athi toh kabang jengin, akhophang bula kalhu jengin ahi. Hichun aman akhut jet lamin eithamin, kicha hih in, keima hi amasa le anukha. 18. Chule ahing jinga chu kahi, keima athisa kahi, ahinlah ven, aimatih chana dingin kahinge, chule thina le thikholkhol kot heh kaneije. 19. Hijeh chun nathilmu chengse le aum chengse chule ahung um ding chengse abonchan sunin. 20. Kakhut jetna ahsi sagi namu ho, chule sana meivahkhom thuguh hi sunin. Ahsi sagi chu houbung sagi solchah ahin, meivahkhom sagi chu houbung sagi ahi, ati. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.